favor que sea amable y pueda permitir que los autos se puedan trasladar con más libertad. El Nissan Silvia rojo se va a ubicar pegadito a la reja de los árboles, así que toda la gente que está atrás del Silvia rojo, permita por favor el paso. Y como les decía, vamos a seguir con las entrevistas. Se viene ahora el espacio para AMC Performance. Vamos a tener dos autos, dos modelos, que son este Dodge Challenger SRT Hellion. Miren por favor, proyecto nivel SEMA Show, así se los digo. Motor LS de Corvette. Miren nada más. Ni un detalle al azar. Eso. Se dio un lujito ahí, Álvaro. Ya, toda la gente del escenario, por favor. Todo el público del escenario. Por supuesto, de todas maneras, a eso venimos. Esa es la respuesta que estaba esperando. Ya. Muy bien, atención entonces. El día de hoy, este Dodge Challenger SRT, versión supercargado además, va a decir presente acá en nuestro escenario principal. ¡Wow! Ahí está. ¿Podemos hacer el ejercicio de escucharlo con el cutout y sin el cutout para que noten la diferencia? Miren por favor, es otro auto. Ahí, buena onda con los vecinos. Ahí sí, pasa piola, nadie se enteró, nada. Pero al momento de abrir el cutout y que se escuche un poco más directo, miren por favor, solamente el ralentí cómo cambia. Les digo que el escenario está temblando, hasta estoy aquí manteniéndome en pie como puedo. Ya, muy bien, entonces, porque el público lo pide, auto, proyecto de AMC Performance, Mario Pacheco presente acá en Experiencia Alta Gama. Dice, a fondo, a partir de ahora, ya, a fondo. Se volvió loco Mario, fuerte el aplauso. Muchas gracias Mario. Vamos a intentar seguir. Extraordinario, más fuerte el aplauso, ahora sí despedimos a Mario Pacheco en el Challenger. Wow, gracias Mario. Oye, me llega a dar susto, llega a dar miedo. El Hellion, parte de AMC Performance, sorprendente de alto impacto. Miren por favor, aparte del escenario con esta rampa. Si es posible, ubiquen a Mario Pacheco acá al lado de la BMW, que está cerquita de la... En este momento recibimos a la siguiente persona invitada en este escenario correspondiente a Experiencia Alta Gama. Bienvenido. Vamos a pedir que suba este ejemplar y luego vamos a conocer más en detalle. Acérquense al escenario principal, por favor, porque probablemente jamás haya visto una Dodge Dakota de este calibre. Atención que acá está. Podemos hacer una primera... Álvaro. Sí, un detalle, Álvaro, un momento. El público que está acá
por favor, cuidado porque el escape no está para atrás, está acá a un costado. Ahí está, Mario, Mario. También de AMC, Álvaro Morales, por favor, bienvenido, acá presente, por favor. Listo, suficiente, ahí está, suficiente para la bienvenida. Wow. Qué increíble, pero miren, aparte, lo que no hemos mencionado, aunque suene obvio, el look, los números, ¿cierto? Las llamas en azul, parte de los colores que también trabaja AMC Performance. Wow, ahí está. Vamos a esperar un poquito a Álvaro que tome temperatura de trabajo. Como les decía, estamos haciendo sistemáticamente entrevistas acá en el escenario principal de Experiencia Alta Gama con esta rampa que nos permite llevar los proyectos a la altura. Se vienen otras entrevistas, entre ellas un auto que ya está esperando. Por pronto, ¿estamos en condiciones? ¿Sí? Muy bien. Toda la gente que está... Momento. Estoy teniendo por mi vida. Ya, el escape está acá al medio por si acaso, para que la gente que está acá frente al escape, que la fuerza los acompañe. Ya. Muy bien, entonces, el día de hoy, presente acá en Experiencia Alta Gama, tenemos esta Dodge Dakota año 95 con motor de Corvette Z06 que dice presente a partir de ahora, a fondo. Impactante, cómo se mueve, cómo suena. Fuerte el aplauso del público, por favor, para Álvaro Morales de AMC Performance. De alto impacto. Álvaro, muchísimas gracias por estar acá presente el día de hoy. No, gracias a ustedes por la participación, ojalá que sigan los eventos así, que siga el mundo tuerca donde corresponde y que nos permitan circular sabiamente en las calles para poder tener esta intervención acá todas las veces. Esa es la idea. Muchas gracias. Muchas gracias de nuevo, Álvaro, que te vaya increíble. Ahí va a ser descenso entonces por la rampa de la Experiencia Alta Gama. Listo, suficiente. El resto se viene al final. Wow, oye, son de estos autos que llegan a dar escalofríos de solo verlo. Un frontal que es tremendamente imponente, un interior que es una maravilla y una potenciación que ni se imaginan. Muy bien, entonces, presente el día de hoy, parte del Power Mustang Club, presente acá en Experiencia Alta Gama. Le vamos a dar la bienvenida con un fuerte aplauso al siguiente entrevistado. Él es Víctor Aguilera. Fuerte el aplauso. Víctor, bienvenido, muchas gracias por estar acá. Primero saludarnos a todos, deseando un bonito día. Estamos muy contentos de estar acá como club. Y yo en especial mostrarle este hermoso vehículo que es único en su categoría y que lo podemos tener en Chile para disfrutarlo, escucharlo y que se saquen fotografías todos los que quieran. Listo, oye, me sumo, de verdad, en serio. Muchas gracias por estar acá, Víctor, y tener esa disposición, esa buena onda para aprovechar de compartir sobre... Es increíble. Espero
espero que de verdad sepan qué es lo que están haciendo. ¿Están seguros? Ya. Bien, como les decía, acá atrás, acá en la parte posterior del auto, pueden verlo después, dice Genesee o Genesis, una marca preparadora de los Mustang. Este ejemplar Shelby GT500 con nada más ni nada menos que 1000 caballos de fuerza, presente acá en la reunión Experiencia Alta Gama. Dice presente, a partir de ahora, ¡a fondo! Brutal, fuera de serie, fuerte el aplauso del público. ¿Qué dice el público? No se escucha, no se escucha. Otra. Vean este impacto, ahí está, parte del Power Víctor Aguilera en este Ford Mustang Shelby GT500 Kit Genesee, 1000 caballos. Fuerte el aplauso de nuevo, querido público. Víctor, espera un poquito, Víctor. Darte las gracias nuevamente por esta tremenda intervención. Escuché por ahí el Mustang más delicioso que he visto en mi vida. A ese joven le vamos a dar un regalo de Power Mustang. ¿Quién dijo? El Mustang el más delicioso que he escuchado en la vida. Yo también. Ya, bien, que se suba. ¿Se puede subir o no? Ya, venga para acá. Oye, ¿tu nombre? Lucas. Ya, Lucas. Permiso. Súbase. Oye, mira, Lucas. Hay una fotito a Lucas, por favor. Un video. Oye, Lucas, ¿cuántos años tienes? Bueno, Lucas está dentro del auto. Ya. Ya, ahí va a bajar toda la gente, por favor, cuidado aquí en la rampa para que pueda encender el auto. Un poquito más atrás, si son tan amables. Eso es, ahí está. ¿Se nos fue Lucas? ¿O eso aparenta? Sal. Ya. Ya, muy bien. Víctor. Oye, a las 2 de la tarde me acaban de confirmar Power Mustang Club va a regalar stickers allá en su sector, así es que asegúrense. Ya, Power Mustang Club, a fondo. Atención, querido público, seguimos avanzando en lo que se refiere a las entrevistas. Tenemos un entrevistado de honor a continuación. Así es. Vamos a esperar que se ubique el Mustang y subimos con el siguiente. Pueden ayudarle, muchachos, el Power Mustang Club, si van a ayudarle a que intente volver a su sector. El público que está alrededor del auto del Mustang que invertimos recién, por favor, si son tan amables, abren el espacio para que pueda dar la vuelta. Muchas gracias. Hoy tenemos hoy día una tremenda jornada acá en el motorio que por donde sea. Quiero darles de auto con distintos orígenes, marcas, a lo que las marcas, por ejemplo, mencionar a Model, que la empresa consiguió de todos los productos para tenemos también a Tesca, la automotora, tenemos a la empresa oficial de Pablo, que está en el escenario, Pablo, como talla, foto, ¿cómo va la noche? Eso, impecable. Queremos saludar también a lo que son Chile Neumáticos, que están con un concurso, porque son representantes de Pirelli. El día de hoy pueden ganarse un pasaje, probablemente solamente un pasaje a la Fórmula 1, hacia el Gran Premio de Brasil que se va a llevar a cabo en noviembre. Vayan a consultar allá a Chile Neumáticos para que tengan más información. Y ahí en el stand de Pablo, que me olvidaba, el viaje a Japón, el Tour Japón. Si quieren ganarse un viaje a Japón con todo pagado, vamos a estar conversando en breve acá arriba del escenario para que sepan más detalles.
Y por supuesto, Roberto que... Público, un fuerte aplauso para Ben, fuerte el aplauso el día de hoy acá en Alta Gama. Buena. Muchas gracias. Muy ensordecedor el público, realmente. Ben, bienvenido. Sí, buena onda, bienvenido. Por supuesto, gracias por haber... referente a Radisson Velas. ¿Cómo los pueden encontrar aquí? Hasta la vida. Oye, hermano. Atención al público, vamos a seguir avanzando en el escenario principal. En lo que se refiere a las entrevistas, acercarse por favor cuanto antes. Realmente increíble. Muchas gracias por estar acá. Vamos a trasladarnos hacia adelante, por favor. Ya, muy bien. Vamos a darle la bienvenida a nuestro siguiente invitado. Acá en Experiencia Alta Gama tenemos el honor de tener acá un... Oye, es cierto, como les decía, el interior impecable, la butaca en alcántara. Cuando yo te indique, vamos a darlo todo el día de hoy, porque no todos los días vemos un Toyota Trueno AE86 hoy presente acá en Experiencia Alta Gama. ¿Qué dice presente? A partir de ahora, ¡a fondo! Extraordinario, superando todos los regímenes de revoluciones. Le damos un fuerte aplauso a este Toyota Trueno AE86. Un lujo poder ver un auto de estas características acá en Experiencia Alta Gama. Muchísimas gracias. Ya, atención, oye, música a cero. Momento. Hey, Deadpool, por favor. Oye, no se irá a caer Deadpool. Ahí está. Ya, yo te ayudo. Va a quedar acá con Deadpool. Eso. Ya, muy bien. El día de hoy. Oye, ¿están seguros de estar ahí atrás? Luis Miguel está seguro de estar ahí. Ya lo conoce ya. El público expectante. Se nos viene ahora. ¿Quiere decirle usted? Ya, muy bien. En estos momentos, parte del Power Mustang Club bajo a Deadpool para que me acompañe acá en el piso. El día de hoy en Experiencia Alta Gama, de los autos más escandalosos que vamos a tener acá en el escenario, dice presente a partir de ahora, ¡a fondo! ¡Una locura extraordinario! ¡Fuerte el aplauso, querido público! Aproximadamente 7.000 revoluciones. Así se escucha un motor V8 de este Mustang absolutamente a fondo. Fuerte el aplauso.
un hecho. Para ti, con mucho gusto, de parte de todo el club, para ti, Richie, que siempre nos acompaña en todos estos eventos. Muchas gracias, qué lindo reconocimiento, se pasaron. Muchas gracias, de verdad. Soy Richie Calvo, su humilde servidor. De verdad ha sido un honor acompañarlos una vez más acá en este escenario. Nevita, ¿eh? ¿Qué tal? Ya, oye, vamos a intentar recuperar el aliento después de esto. Increíble. Ahí vamos a ver. No. Muchas gracias. Ya, me está asegurando. Oye, espérate. Gracias, de veras, se te queda alguien. Allá. ¿Usted? ¿Cuál es su nombre? Alejandro. ¿Cómo lo pasó? Bien. Increíble, ahí está, para que no se lo olvide. Va a salir hacia atrás para que tengan ojo. Va a salir pelando forma. No, va a salir despacito, pero por favor la gente que está atrás para que haga el espacio y que el auto pueda con toda libertad descender.